Baadiŋolu, Standard newspaper ye kibaaroo janjaŋ, i ko President Adama Barrow, State House la nataal la miŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke State House mansala bumbaa to. I ko muŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ maaɲaa siifaa ke Kerifatu la journalistoo la Gambia bankoo kaŋ, ate le ɲanta ka a ɲaatiliŋ kiitiyo la Gambia bankoo kaŋ. Wo kibaaroo niŋ ali lafita ka a loŋ, ali bula Active TV nooma, ŋa kibaaroo ɲiŋ fata-fata ali ye. The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Fo ɲiŋ maalu ye jaakali kuwolu ti baŋ, ali be jooraŋ kendoolu soto la noo mintoo le Gambia bankoo kaŋ. M baadiŋolu, jaakaloo felenti a banta. French Touch ite le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo soonandi ntelu Gambia diŋolu ye. Televisionoo niŋ i lafita a la a kendemaa, a waramaa baa, a be French Touch le. Siiraŋolu, laaraŋolu aniŋ i la matalaalu, taabuloolu, firijoolu, gas cookerlu, masiŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka na bayolu kuu, a ye seneyaa seeta, almooroolu, buŋ kono kapetoolu, paasirilaa masiŋolu, printing masiŋolu, scanning masiŋolu, ka taa photocopying masiŋolu. M baadiŋolu, French Touch a maŋ daŋ wo la, hani motoo niŋ i lafita a la i si a soto French Touch, masiŋ maalu fanaalu i bee be French Touch le. French Touch, m baadiŋolu, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, niŋ ali lafita ka bakaasoo kii, a daa diimaa anduŋ fanaŋ a ye futa a ɲaama. French Touch niŋ ali ye kacaa ɲooyaa, itelu ka container le kii Gambia bankoo kaŋ. 40 feet container miŋ ye a loŋ ko a warata, ite la bakaasoo a warata ɲaa wo ɲaandiŋ. Container si a futandi Gambia bankoo kaŋ. Bari i muka daŋ ka bakaasoo samba Gambia bankoo kaŋ doroŋ, i si bakaasoo samba fo i la moo la buŋ kono, i ye a samba fo a la laaraŋ kaŋ niŋ a diyaata i ye. French Touch itelu be pareeriŋ ne puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. French Touch niŋ ali lafita i kacaa ɲooyaa la, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be sabatiriŋ Gambia bankoo kaŋ, +220 315 2384. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch ite le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiiya la, m be ali bee bisimila la kotenke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ kotenke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ Njaay le la, miŋ ye a loŋ ko i ka a ka nataaloo ke State House aniŋ Kerifatu la reporter, i ka a fo miŋ ye ko Buba Gajiko. Standard newspaper is reporting that president photographer to appear in court today. M baadiŋolu, Standard newspaper, wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, kibaari kayitoo le miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ, i darajata kendeke, kendeke, kendeke. Itelu le ko moo miŋ ye a loŋ ko a ka nataaloo ke State House, Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo miŋ ye ko Modou Njie, a ka nataaloo ke Gambia la bumbaa to, Gambia la State House, mansala buŋo to. I ko ate le ɲanta ka a ɲaatiliŋ kiitiyo la. A photographer at State House charged with physically assaulting a reporter for the online Kerfatu news portal last Wednesday. M baadiŋolu, Standard newspaper ye a yitandi ko photographer, nataalilaa miŋ ye a loŋ ko a be State House, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko kiitiyo to i ye a charge komi a ye moo le boyinkaŋ ka a maarii lipa a buloo la. Miŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke, i ka a fo daamiŋ ye ko Kerfatu. Kerfatu fanaŋ media le ti Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i darajata kendeke, kendeke, kendeke. Standard newspaper ko is due to face criminal prosecution at the magistrate court in Banjul. I ko Modou Njie, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka a ɲaatiliŋ kiitiyo ɲaatiliŋo la Banjul saatee kono. Criminal prosecution, wo le mu criminal kuwolu miŋ ye a loŋ ko, kiitiyo miŋ ye a loŋ ko i ka wo kuwolu taamandi, i ko ate fanaŋ ɲanta ka a ɲaatiliŋ wo kiitiyo la Gambia bankoo kaŋ. Modou the injured reportedly attacked Buba Gajiko by knocking him to the ground and kicking him after they accused Gajiko of obstructing him from taking photos of the president at the McCarthy Square voter registration center. M baadiŋolu, Modou Njie, i ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Buba Gajiko a ye wo le lapi ka a junku fo a boyita bankoo to. Biriŋ ɲoo sabaa dunta i teema, i ko Buba ate lafita ka presidentoo le nataali biriŋ a la voter registrationoo ɲiŋ be keriŋ, bari ɲiŋ Modou Njie, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a kuntuta Buba niŋ a la nataaloo ɲiŋ teema, wala a kuntuta a niŋ a la dookuwo teema McCarthy Square, Banjul saatee kono. What happened is, President wo le be, bii le a be a la voters card taa kaŋ. So, kabiriŋ a pareeta, we were interviewing. So, nte ŋa n na micro le muta, n be looriŋ ɲaato. So, after the interview, a ye n confront le, a ko n ɲe ko muŋ ne ye a tinna nte loota ɲaato. N ko a ye ko, I may not know people minnu be nte kooma. I cannot know that. So, nte niŋ a ye wo diyaamoo ke, ŋa a miira it doesn't go well with him. So, when we are ready interviewing the president, n taata ka IEC la chairman interview. Immediately after n pareeta wo la interview la rek, a naata a ye knock fo n boyita. And he keep on knocking me, you know, fo policeolu miŋ be jee aniŋ other journalist wolu ye moolu separate. The matter was booked at the Banjul police station and Njie was due to make his preliminary court appearance Thursday, but the matter could not be heard as the magistrate were attending a workshop. M baadiŋolu, i ko Banjul police station, ɲiŋ kuwo i ye a samba wo le to, wo lemu kuwo ɲiŋ a be nuŋ wo le to. Bari Njie de, i maŋ naa ate la kumakaŋolu taa noo, wo lemu kaatuŋ kiititelaalu i ko i tarata nuŋ mitiŋo la, i ka a fo miŋ ye ko workshop. Wo le ye a tinna kuwo tardeeta teŋ janniŋ a ka a ɲaatiliŋ kiiti bumbaa to Banjul saatee kono. According to the Gambia Press Union, the matter could not also be heard on Friday because the court were only hearing civil matters. I ko Gambia Press Union fanaŋ ye a yitandi ko jumaluŋ fanaŋ de, kuwo ɲiŋ a maŋ naa ke noo fanaŋ jumaluŋ fanaŋ. Kiititelaalu tarata nuŋ lamoyiroo ke kaŋ wo le la. As this is a criminal case, it could go to the court because the civil cases were the ones that were being heard, Program Manager Lamin Jobate explained. M baadiŋolu, i ko Gambia Press Union, i la program manager, i ka a fo miŋ ye ko Lamin Jobate, ate le ye wo kumoo tooɲaayandi ka a yitandi ko jumaluŋ fanaŋ de, niŋ i ye a je ɲiŋ kiitiyo maŋ ke noo kaatuŋ civil matters, kiititelaalu tarata nuŋ biisiriŋ wo le to, ɲiŋ duŋ mu criminal case le ti. M baadiŋolu, kibaaroolu taata naata, i ko Modou Njie, miŋ ye a loŋ ko a ka nataaloo ke State House, Gambia bankoo kaŋ, ate le ye Kerr-Fatou la reporter taa Buba Gajiko, a ye a lapi fo a boyita bankoo to. Wo le ye a tinna a be a ɲaatiliŋ kaŋ kiiti buŋo la Gambia bankoo kaŋ Banjul saatee kono. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. N be Buba Gajiko faŋo la kumakaŋolu play la, ali be i lamoyi hakkiloo la, ali ye comment, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira. Ŋa ɲiŋ kibaaroo le soto ali ye bii. Standard newspaper ye a yitandi ko Modou Njie, presidentoo la nataalilaa, a ɲanta ka a ɲaatiliŋ kiitiyo la Gambia bankoo kaŋ. N be Buba Gajiko faŋo la kumakaŋolu play la, a be sayinkandiroolu ke kaŋ kuwo ɲiŋ taata ɲaameŋ. This is all I have for you today. This is Active TV Update. What happened is, president wo le be, bii le a be a la voters card taa kaŋ. So, kabiriŋ a pareeta, we were interviewing. So, nte ŋa n na micro le muta, n be looriŋ ɲaato. So, after the interview, a ye n confront le, a ko n ɲe ko muŋ ne ye a tinna nte loota ɲaato. N ko a ye ko, I may not know people minnu be nte kooma. I cannot know that. So, nte niŋ a ye wo diyaamoo ke, ŋa a miira it doesn't go well with him. So, when we are ready interviewing the president, n taata ka IEC la chairman interview. Immediately after n pareeta wo la interview la rek, a naata a ye knock fo n boyita. And he keep on knocking me, you know, fo policeolu miŋ be jee aniŋ other journalist wolu ye moolu separate.